Vous êtes les bienvenus à l'émission La Voix de la Vérité. La Voix de la Vérité vous est présentée par l'apôtre Abama Kossi François, surintendant de l'Église internationale Parole de Vie. C'est un homme appelé, choisi et envoyé par le Seigneur Tout-Puissant pour la libération des nations à travers la connaissance de la vérité. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Même si les ténèbres couvrent la terre, les hommes marcheront dans ta lumière. Reçois la lumière. Les enseignements et prédications de cet homme de Dieu serviront à votre restauration, vous frayeront un chemin dans le désert et apporteront à vos cœurs le sourire perdu. Suivez à présent votre serviteur, l'apôtre Abama Kossi François, et soyez tous bénis. Ce matin, Ŋdi ya, le Seigneur a mis sur mon cœur Aƒetɔ da ɖe nye de dzi dzi parler de comment est-ce que vous allez faire pour avoir le feu. bena mafia mi nu ku ɖe ale yi ke miawɔ Qu'est-ce afɔ que le dzo. feu? Nu kae nye dzo? Pourquoi être enflammé pour Dieu? Nu ka ŋuti ye míalé dzo na Mawu o? Dans Matthieu 3, verset 11. Mateo ƒe agbalẽ eta 3 kpukpui Matthieu 3, 3. verset 11, Jean-Baptiste va dire au peuple: Yohanes Mawutsideta na ame la gblɔ na dukɔa Moi, bena, je vous ai baptisé d'eau. Nye la metsɔ Mawu etsi Mais Mawutsideta na celui mi. qui vient derrière moi, Ke ame yi ke gbɔna le megbenye il vous baptisera de l'esprit et du feu. atsɔ gbɔgbɔ kple dzo akɔ de tita na mi. C'est ce que Jean-Baptiste dit au peuple. Eya ye Yohanes Mawutsideta na ame la gblɔ na dukɔa. Vous serez baptisés du Saint-Esprit Woatsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe kple edzo feu. akɔ de Mawutita na mi. La raison pour laquelle nous devons être enflammés pour Dieu, Enu yi ke ta ye wòle be míaxɔ dzo na Mawu. premièrement, Gbãtɔ, le feu a été utilisé comme symbole du Saint-Esprit wozã edzo abe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzesi ene. et dans l'Ancien Testament, Eye le nubabla xoxoa le me feu a été utilisé comme Dieu. la, wozã edzo abe Mawu alo Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ Dans tout l'Ancien le Testament, nubabla xoxoa katã me. Dieu s'est représenté comme feu. Fia abe edzo ene. Dans Exode 3, Le Mose ƒe agbalẽ velia ta 3. Exode 3, verset 1 à 5. Mose ƒe agbalẽ velia ta 3. Kpukpui gbã yi ɖe Verset 1 à 5. kpukpui gbã yi ɖe atɔ̃lia. Moïse faisait paître le troupeau de Jéthro, son beau-père, sacrificateur de Madian. Et il mena le troupeau derrière le désert et vint à la montagne de Dieu à Horeb. L'ange de l'Éternel lui apparut dans une flamme de feu au milieu d'un buisson. Moïse regarda et voici, le buisson était tout en feu et le buisson ne se consumait point. Moïse dit, je veux me détourner pour voir quelle est cette grande vision et pourquoi le buisson ne se consume point. L'Éternel vit qu'il se détournait pour voir et Dieu l'appela du milieu du buisson. Il dit, Moïse, Moïse, et il répondit, me voici. Dieu dit, n'approche pas d'ici, ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu où tu étais est un lieu saint. Alléluia. Ici, Le teƒe ya, il est en pâturage. enɔ elãwo kplɔm le gbedzi. En même temps, il y a le buisson qui s'allume. Enumake ŋuvi aɖe nɔ bibim. C'est Dieu. Mawue nye ma. C'est Dieu. Je dis bien c'est Mawu Dieu. eyae nye ma. Dieu est dans le feu. Mawu le ŋuve la me. Même si c'est en rêve, tu vois le feu là. Nye nye be edrɔ̃e ƒe le kpɔ dzo ya le. D'habitude, nous les Africains, nous croyons que c'est le sorcier seulement qui a du feu. Eye mi Afrikatɔ míexɔna se be adzetɔwo koe zãna dzo awo. Le feu, c'est Dieu. Dzo la enye Mawu. Alléluia. Amen. Alors Moïse a vu le feu. Eye Mose kpɔ dzo ya. Le jour de la Pentecôte. Le Pentecost ŋkekea Acte dzi. 2. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ Je ne ta peux pas eve. lire. Mi ma xlẽ o. Verset 2 à 3. Tso kukui ve yi ɖe Il a dit ça aussi hier. etɔ̃lia. Voici, Egblɔ j'ai etsɔ. ce verset sur Eye moi. mawunya kukui ya hã le nye hã asinye. Le fait descendu sur eux. Edzo ɖiɖi va wo dzi. Et il nous a expliqué hier Eye wòɖe egɔme na de mí. long à large Eɖe eme na mí eme kɔ ƒãa. comment est-ce que le fait venu sur leur tête. Ale yi ke edzoa va le woƒe ta dzi eye wòtɔ aɖe ƒe nu. Ils ont parlé en langue. Wodo aɖe yeye. Et ils nous ont dit ça que par contre de nos murmures, le Et feu n'allait nous, pas on dit, passer sur notre langue. Maintenant. Et nos langues ne sont pas maintenant puissantes. Míaƒe liʋiliʋiwo ta ye edzoa mete le míaƒe aɖe dzi nɔm o eye ye míaƒe aɖe yeyewo la ŋusẽ mede megbe nɛ o. Deux, Evelia, pourquoi il faut le feu? Nu ka ŋuti wòhiã be míaxɔ dzo? Le feu brûle tout ce qui est indésirable Edzo la efiana nu sia nu yi dans votre ke vie. nye enu yiwo mi medi le miaƒe agbe me o. C'est la méthode de purification. Enye emɔ yi ke dzi wotona klɔna ame ŋuti. Méthode de purification, c'est le feu. Enye ale yi ke woaklɔ ame ŋuti ƒe emɔ. Même, écoutez bien, Et- même vous qui étiez sur la malédiction 100%, écoutez, si tu as le feu, tu n'as pas besoin de pasteur. Le Miame feu yiwo va dévorer tout ce qui est malédiction dans ta vie. Miame yiwo le fiƒode te alɔfa ɖe alɔfa dzi nenye be dzo ya le mewò la edzoa afia fiƒodewo katã mahiã osɔfo aɖeke o. Soyons sérieux avec Dieu. Donc, il te faut Mina le feu. míaɖo mo vevie kple Mawu ta ele be míaxɔ dzo. Míayi ɖe Hebritɔwo ƒe agbalẽ me. Le feu pour la purification. Edzo Hébreux na 12, 29. mía ŋuti kɔkɔ Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 22/8. Hébreux 12, Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta wuievelia verset 29. kukui 28. Car notre Dieu est aussi un feu dévorant. Elabe Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 22/28 elabena mía Mawu hã nye dzo si fia nu. Amen. Donc, le feu protège, le feu combat à ta faveur. Edzo la ekpɔna ame ta eye wòwɔna aʋa ɖe tewòƒe. Si tu marches avec Dieu dans le feu, Nenye be ele zɔzɔm kple Mawu le dzo me. c'est ce qui est arrivé à Myriam et Aaron. Enu yi ke dzɔ ɖe Miriam kple Aaron dzie nye ma. Moïse était dans le feu, Mose nɔ dzo me. Dieu l'a envoyé. Mawu dɔe. Aaron et Myriam ont commencé par murmurer. Eye Aaron kple Miriam la wode asi liʋiliʋi me. Pourquoi? Moïse n'était pas Mawu là-bas. be nu ka ŋuti o. Et ce qu'ils disent, Enya yi ke gblɔm c'est wole ce que Dieu la. a dit, qu'ils répètent la même parole. Enya yi ke Mawu ŋutɔ gblɔ la eya ko wo gbugbɔ gblɔ. Dieu a dit que les enfants d'Israël ne doivent pas se marier ailleurs. Mawu gblɔ bena Israelviwo la womaɖe srɔ̃ le duta o. Et c'est ce que Myriam dit à Aaron. Est-ce que Dieu n'a-t-il pas dit que personne ne doit se marier ailleurs, alors que Moïse s'est marié à Cous, en Éthiopie? Et il dit que Dieu lui parle. Eye Miriam nɔ gbɔgblɔm na Aaron be ɖe Mawu mede se bena ye Israelviwo maɖe duta nyɔnu oa eye Mose ya va ɖe Etiopia nyɔnu vɔ wòle gbɔgblɔm be Mawu le nu ƒom na ya. Moïse n'était pas là. Mose menɔ eteƒe Dieu dit o. pourquoi? Mawu be nu ka ŋuti Ils sont woli les o eye wodze anyi. Et c'est Moïse qui est venu prier pour Eye wònye Mose ke gava do gbe ɖa ɖe wo ta hafi wo ŋuti kɔ. Bien-aimé dans le Seigneur. Lɔlɔtɔwo le Dans Aƒetɔ la Jérémie me. 23, verset 29. Yeremia ƒe agbalẽ eta 23. Du feu. Kukui 28 nye nya la Donc nye si dzo. tu es connecté avec la parole, Nenye be ton etsa cœur kple est uni enya la avec le pasteur qui eye parle. wò dzi wɔ ɖeka kple Que tu as osɔfo fixé yi ke ton le nu regard. eye nèli ŋku La gã. Bible dit, Biblia gblɔ il bena envoya sa parole eto eƒe nya la et ɖo le fait ɖa quoi? eye wòwɔ Le nu ka eye wòda gbe le wo ŋuti. Il envoya la parole. Eto eƒe nya la ɖo ɖa. La parole de Dieu, Mawu ƒe nya c'est le feu. enye dzo. Je dis c'est le feu. Mele gbɔgblɔm be Mawu C'est ƒe pourquoi nya tu auras le feu ici avant de partir. eya ta wò hã Dans le axɔ dzo nom de hafi adzo Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Troisièmement, Enutɔlia. le feu nous procure la lumière. Edzo nana mi kekeli. Esaïe 60, verset 1 à 3. Yesaya ƒe agbalẽ ta 60 kukui gbãtɔ yi ɖe Lève-toi, sois etɔ̃lia. éclairé. Tso naklẽ Car ta lumière. elabe wò kekeli gbɔna. Le feu te donne la lumière. Edzo la enana Et kekeli. l'endroit où il y a la lumière, les ténèbres ne restent pas là. Eye afi yi ke kekeli li la viviti menɔna afi ma Non, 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 non. Awo. Nos problèmes, Míaƒe kuxiwo. Ce n'est pas Dieu. Menye Mawu Des fois, ye c'est o. pas Satan. Ɣeaɖewoɣi menye Satana Mais hã c'est ye o. l'ignorance de qui nous sommes. Gbãtɔ, míawo ŋutɔ si madzemadze yi ke ku ɖe le mía si ɖe míaƒe amenyenye ta. Deux, c'est-à-dire Evelia. l'ignorance de qui nous sommes nous. Ame yiwo míenye la mímedze si o. Deux, Evelia. l'ignorance de notre source. Míaƒe dzɔtsɔƒe hã mímedze si o. Non, on ne sait pas que notre Jésus, Dieu, il est au-dessus, il est grand que les sectes pernicieuses, plus que les démons et les gens, ils ont fixé leur pensée sur les démons, les rêves, ils ont laissé Dieu et la parole et le Saint-Esprit. C'est Mi malheureux. menya bena míaƒe Yesu, míaƒe Mawu yi ke subɔm míele la, eƒo ta na kɔmama vɔ̃ɖiwo ƒe ŋusẽ, eƒo ta na gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe ŋusẽ o eye míeli ŋku gã ɖe kɔmama vɔ̃ɖiwo, Satana ƒe ŋusẽwo kple míaƒe drɔ̃ekukuwo dzi. Ewɔ Et nublanui. ce que tu penses négativement, tout ça, c'est ce que tu auras. Enu yiwo katã nèbuna akpa saga la, woawo koe C'est ce que tu nàxɔ. auras. Eya ko nàxɔ. Kenneth Copeland peut venir Kenneth Copeland prier pour toi, il part, tu as les problèmes. Ne edzo la kuxi ma yi ke le dziwò agakpɔtɔ anɔ anyi. Peut-être que Oyedepo peut venir prier pour toi, il part, Oyedepo le problème est là. ava ava do gbe ɖa ɖe tawò ne edzo vɔ kuxia kpɔtɔ li. L'évêque Adjinasare peut venir du Ghana. Bishop Tu Adjinasare tombes, tu roules, tu roules, tu roules. ate tso Il Ghana part, va le problème est là. adze anyi amli amli ne edzo kuxia kpɔtɔ Ta li. pensée. Wò susu Si tu ne changes pas, nye nye be metrɔ wò tamesusu wɔ yeye o. rien ne peut te changer. Naneke hã matrɔ le wò agbe Parce me. qu'elle est écrite. Elabe woŋlɔe Tel ɖi be qu'il pense, ale yi ke ame buna la, tel il est. nenema wònɔna. Proverbe 23, verset 7. Lododowo ƒe agbalẽ tabla vevɔ etɔ̃ kukui adrelia. Tel qu'il pense. C'est pourquoi Ale yi ke ame buna. je ne pense jamais négativement. Donc, une fois que tu as une vision, Ta nenye be nukpɔ deŋgɔ les le gens vont asi se lever o. contre toi. Amewo woatso ɖe ŋuwò. Et si tu ne sais pas faire, tu vas dire que tu Ne ne peux pas mekpɔ faire. nyuie o la, agblɔ be Mawu meyɔ ye o. Le Dieu que nous, nous servons, Mawu yi ke subɔm c'est míele. un Dieu de vengeance. Enye ehlɔ̃gbabia ƒe Mawu. Quatrièmement, Enelia. le feu du Saint-Esprit Gbɔgbɔ te kɔkɔe ƒe dzo. donne le zèle d'adorer Dieu. Ade awu yaya me o bena nàta subɔ Mawu. Psaume 69, verset 10. Psalmo ƒe agbalẽ tabla ade vɔ Le zèle pour ta maison kukui m'a consumé. ewolia edzo ɖe Psaume wò aƒe 69, verset 10. Le emi. zèle pour ta maison m'a consumé. Psalmo ƒe agbalẽ tabla ade vɔ asieke kukui ewo. Lorsque tu as ce feu, Nenye be dzo ya le me o. même les persécuteurs, Yometilawo kekeake hã dans la souffrance, le fukpekpe me. dans toutes choses, tout ce que tu vas passer, Le nu sia nu yi ke me nàtɔ la même en prison, le gaxɔ me kekeake tu seras hã dans la joie. anɔ dzidzɔkpɔkpɔ me. Amen. C'est pourquoi quand Paul et cela étaient arrêtés en prison, Eyi me ke wolé Paulo kple Silas ɖe egaxɔ me la wodo gbe ɖa womese naneke o ils la ont loué Dieu. wokafu Mawu. Quand tu as le zèle pour Dieu, Nenye be edzo le Tu ne mewò na crains plus la Mawu mort. magavɔ̃ na eku o. Alléluia. Amen. On arrête les disciples, on les emprisonne. Wolé na nusrɔ̃lawo de na gaxɔ me. On a arrêté Jean et Pierre. Wolé Yohanes kple Petro. On les a emprisonnés. Wolé wo de gaxɔ me. La nuit, Le zã me. l'ange est venu dire Dɔla va gblɔ bena Sortez. mi dogo et allez prêcher. eye mi va ɖe gbeƒã nyanyuie la. Continuez à prêcher. Mi kpɔtɔ yi edzi mianɔ Alors, le gbeƒã ɖem matin, eye ŋutikpa dzia. Les chefs de la synagogue sont partis Gaxɔdzikpɔlawo yi pour les faire sortir. bena yewoaɖe wo dogo. Ils ont ouvert la porte. Woʋu Il n'y a ʋɔtrua. personne. Ame aɖeke meli o. Ils sont partis dire aux gens, Woyi va gblɔ na les gens qui avaient emprisonné là, ils sont en train de prêcher là-bas. ame yiwo mi lé de gaxɔ me woawoe nye ma le gbeƒã Ils ɖem sont partis nyanyuie la. pour ouvrir la porte. La porte est bien fermée, mais ils ne sont pas dedans. Bena míaʋu ʋɔtrua ʋɔtrua le tutu vɔ ameawo Ne mele xɔa me croyez o. pas que vous êtes seul. Amen. Migaxɔse kpɔ Vous gbeɖe n'êtes be pas yewo seul. ɖeka li o. Menye wò Vous ɖeka êtes li toujours o. avec Dieu le Tout-Puissant. Eye Mawu ŋusẽwo katã tɔ Il y a dɔme quelqu'un gbe qui na n'est mi. pas seul. Ne crains pas. Gblɔ na Ne crains nɔviwò pas. be Ne crains pas. Ne crains mègavɔ̃ o. pas. Mègavɔ̃ o. Écoutez, Mi ɖo to. je vais vous lire quelque chose. Maxlẽ nane na mi. Proverbe 29, plutôt verset 25. Taflatse kukui lododo ƒe agbalẽ ta 28 kukui 28. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Amen. Lododo C'est ƒe ma clé. eya nye nye Que ça safi. soit au Togo, en Afrique, n'importe où. Eɖanye Togo, Afrika Tu peux avoir des fi milliardaires dans cette église, je ne vais pas te craindre. Me me xlẽ milia alo milia xlẽlawo te nɔ ha me nye ma vɔ̃ o. Tu nous voulons être bénis, Ne míedi be míazu il faut qu'on yayratɔwo, mette Dieu ele be míɔ en première atsɔ position. Mawu ɖo ɖoƒe gbãtɔ. Celui qui craint Dieu là, Ame yi ke vɔ̃na na Mawu, Dieu est avec lui. Mawu Je vais vous nɔna lire anyi encore kpli. Mamoto. Magaxlẽ nye mawunyakukui veve ɖeka na mi. Non, c'est ce que j'avais dit tout de suite là. Aha, Proverbe 20. Lododo ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui 35. Et si quelqu'un veut, il n'a qu'à prendre ça. Ne ame aɖe dia ne lée eme ne lé eme ɖe asi. Les gens auront peur de vous. Et Amewo Dieu ava sera mi. avec toi. Eye Mawu anɔ anyi kpli wò. La crainte des hommes tend un piège. Pourquoi il dit ça? Nu ka ŋuti wogblɔ be amegbetɔ vɔvɔ mɔ wònye o? Ça fera que si tu es pasteur, écoutez-moi les pasteurs, Awɔe Dieu va bena vous bénir. osɔfowo mi ɖo tom. Quand la personne t'apporte Nye nye la be voiture, amea tsɔ ʋu va na o. il t'apporte de l'argent, Etsɔ ga va na o. des sacs de riz, Etsɔ mɔlusako va ena wa mi. il a de concubines dans l'église, tu ne vas pas. Eye ahiãvi le esi le hamea me la, nu yiwo wɔm wòle na ta mate ƒo nu o. C'est par là que moi, maman, je suis différent. Afi ma ye nye ya me to vo le. Míanɔ David, anyi. Dieu lui parle, mais il a des conseils. David Mawu ƒoa nu ɖe vɔa. C'est un conseiller. Enuxlɔ̃amenyanalawo le si ɖeka nye Ahitofel. Chiméi, c'est un conseiller de David. Simei enye David ƒe nuxlɔ̃amenyanala. Il a deux prophètes. Eye nyagblɔɖila ve le Nathan, si. c'est un prophète. Nathan enye wo C'est lui dometɔ qui Dieu a ɖeka. envoyé pour dire à David qu'il a Eya commis ye adultère, Mawu il a dɔ. tué Uri. Ɖo ɖa David wògblɔ nɛ bena ewɔ ahasi eye David wòwu s'est mis à Uri. genoux. David Pardon, ƒu prie kɔ pour anyi ses plaies. enumake eye wòbe Je vais me mettre à do gbe genoux. ɖa ɖe tanye ma adze klo. Un homme n'est jamais parfait Amegbetɔ aɖeke mede blibo o. jusqu'à ce que Dieu vienne. Va se ɖe yi me ke Mawu nava. Mais si tu fais semblant, Vɔ ne le de aye tourner le wɔm cœur des gens, eye ne le amewo faire ƒe des dzi choses, flum. bien aimé dans le Seigneur, Lɔlɔtɔwo le nous sommes aƒetɔ la dans me. une génération Míele dzidzime aɖe yi ke vɔ̃ɖi enye dzidzime vɔ̃ɖi eye wònye akpemadala dadala. Et c'est ce qui va même dans les gouvernements. Eya ye ɖo Dans ta les nations, dunyahehawo vous parlez de démocratie, dukɔwo me eye miele eyɔm be demokrasi nu ka ƒe demokrasi o. Le feu purifie. Edzo klɔ na ame ŋuti. Esaïe 48, verset 10, nous n'allons pas lire. Yesaya ƒe agbalẽ ta 40/40 mi maxlẽ o. Esaïe 48, verset 10. Yesaya ƒe agbalẽ ta 40/40. Mais nous allons lire Malachie 3, verset 3. Ke míaxlẽ Malachia ƒe agbalẽ ta 3/3. Là, il est écrit: Il s'assiera, fondra et purifiera l'argent. Il purifiera les fils de Lévi. Il les épurera comme on épure l'or et l'argent. Et ils présenteront à l'Éternel des offrandes avec justice. Amen. Amen. Malachia ƒe agbalẽ ta 3/3 abɔbɔ nɔ anyi alolo klosalo eye wòadza eŋu akɔ Leviviwo ŋu eye wòadza wo ŋu abe sika kple klosalo ene eye woasa vɔ na Yehowa le dzɔdzɔenyenye me. Amen. Amen. La deuxième partie, Akpa velia. c'est que le feu peut quitter ton père Eyae nye et bena venir dans ta vie. edzo ate dzo le fofowò dzi ava wò agbe me. Dis Amen très fort. Ɖe amen sesie. Dieu donne le feu. Mawu nana dzo. Mais il peut donner le feu à travers ton père. Vɔ ate na wò dzo to fofowò Et je dzi. vais vous montrer ça dans la Bible tout à l'heure. Maɖi fia mi le Biblia me fifi lae. Parce que si tu es quelque part Eya ŋuti et ne que le ton afia cœur ɖe. n'est pas en fonction, en relation avec son père, ton père, ou bien quelqu'un qui est là-bas, tu connais plus que lui, cherche autre place. Sinon, tu perds ton temps. Eya ŋuti ne le afia ɖe Ce eye sont des vérités que wò moi je dzi dis, que les gens ne disent pas. wò dzi mewɔ ɖeka kple gbɔgbɔme fofowò alo ame yi ke Mawu da ɖe ŋgɔwò eye wò susu mewole ɖeka kple o la di mɔ bubu nàto elabena ele wò game gum. Très important. Ele Tu vevi as ŋutɔ. besoin d'une seule personne. Ame ɖeka ko Mawu hiã. Une seule personne. Ame Et ɖeka. à travers lui, il va Eye to distribuer eya les dzi choses. la e ame ɖe ame mamlɛawo me. Il a besoin que Moïse. Mose ko ye wòhiã. C'est parce que Moïse donnait excuse. Zi ale yi ke Mose nɔ taflatse dom ta. Je n'arrive pas à parler. Nyemete ŋu ƒoa nu Je o. bégaye. Mekukɔna. Et il a peur parce qu'il avait tué en Égypte. Ele vɔvɔm elabe ewu ame le Egipte va Il yi. dit ne peut pas aller. Ebe yemate yi C'est o. pourquoi on lui a donné Aaron. Eya ŋuti wotsɔ Aaron kpe ɖe ŋu. Mais qu'est-ce que Aaron a fait? Nu ka Aaron wɔ? Écoutez-moi. Mi ɖo C'est tom. Aaron qui a fabriqué le veau d'or. Aaron ewɔ enyivi sika. Ouais. Dieu n'avait pas planifié Aaron pour Mawu suivre Moïse. mawɔ Non. ɖoɖo ɖe Aaron ŋu bena wòadze Mose yome o. Mais parce qu'il demandait excuse. Vɔ ele taflatse dom akpa. Et on a dit, bon, ton frère Aaron, je sais qu'il Eh, est yeah. t'ajouter. Wobe a fofo Aaron li akpe ɖe ŋu o. C'est lui qui a fabriqué le veau. Eya ye va wɔ nyivi Deux, sika c'est Aaron evelia. qui a murmuré contre Moïse avec Myriam. Aaron kple Miriam woawoe lilivi ɖe Mose ŋuti. Après, c'est lui qui est mort premièrement. Emegbe la eya ye ku gbã. Dieu a pas une seule personne. Mawu ame ɖeka Dans ko la vie, wòyɔna. une seule personne. Etsɔna nukpɔdeŋgɔ nana ame ɖeka eye wòmana nukpɔdeŋgɔ ya tɔ ame ma dzi. C'est ça. Nenema Une wo onction, ami si c'est sisia la guérison, ne dɔyɔyɔ C'est la ye sagesse. o nunya ye o. Ça fait l'impact dans la même vision. Eye ewɔna Et nyenye ceux le qui sont nukpɔdeŋgɔ connectés ya me. reçoivent le transfert. Ame yiwo katã tsaka kple nukpɔdeŋgɔ la woxɔnɛ. Vous allez recevoir le transfert ce matin. Miaxɔ nyenye ya Avant que vous ne partiez dans vos branches. Hafi ɖe mia Dans le nom de Jésus de Nazareth. le Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Écoutez, Mi ɖo to. être appelé, c'est différent de la théologie. Hein. Yɔyɔ to vo na Biblia sukudede. Ça fait mal à certaines personnes. Mais c'est une Eve réalité. na ame aɖewo vɔ nye Être appelé par Dieu. nyateƒe atɔ Mawu ne yɔ Tu o. peux ne pas aller à l'école. Màtá de suku o fa. Tu es planté, tu es planté. Anɔ te ne nɔ te Tu ko nɔ. marches, tu es là-bas. Ne ezɔ la afi Tu ke le dis tɔ un, le Dieu li. dit ah. Ne be ɛɛ Mawu be ɛɛ. Tu parles, Dieu dit oui. Ne Que ça, ça, ça. me ƒo nu Mawu ada asi ɖe dzi na o. Oh, Alléluia. Amen. Être appelé, c'est différent. Yɔyɔ to vo La kura. théologie, c'est. J'ai fait la théologie au Ghana. Nye hã me C'est de connaître Biblia Dieu, suku le connaître Ghana. l'homme, Adze si Mawu kple amegbetɔ. connaître qui est le Saint-Esprit. Ena adze si ame yi ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe. Mais on ne prêche pas la théologie. Vɔ womegblɔna Biblia suku ƒe Mawu nya o. Non. Ce que je prêche là, est-ce que je vous ai dit théologie? Nu yi ke mele mia fiam ŋdi alo nu yi ke ƒe nya gblɔm mele ɖe etso Biblia suku mea. La parole de Dieu dit Mawu ƒe nya gblɔ qu'on be a vu que Pierre et Jean, wokpɔ do dzesi be ils sont Petro des kple gens qui ne sont pas Yohanes instruits, wonye suku mais qu'ils étaient agbalẽmenyalawo. avec Jésus. Vɔ wo kple Yesu wonɔ anyi. Acte 4, verset 13. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ Ils ta étaient ene avec kpukpui quelqu'un. etɔ̃. Wo kple Et la ame aɖe personne nɔ avec qui anyi. ils étaient les a transféré l'onction. Ame yi ke wonɔ anyi kple Ils n'ont pas été à l'école, amea des pêcheurs. ewɔ nyenye ɖe wo dzi. Asabudala. Wonye agbalẽmanyalawo. Bien-aimé, écoutez-moi. Lɔlɔtɔwo mi ɖo tom. Si tu veux faire la différence là, Ne ebe yeawɔ tu ne dois pas vovototo. suivre quelqu'un. Mèganɔ amewo Suis kplɔm Dieu. o. Kplɔ Mawu ɖo. Amen. Et que Dieu te montre la personne que tu dois suivre. Eye Mawu ne ɖe ame yi ke yome nadze la afia o. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Vous aurez le feu. Miaxɔ Et dzo. quand vous quittez ici, Ne miedzo le vos afi ya. services, Miaƒe vos dɔwɔƒewo, familles, miaƒe vos ƒomewo, affaires, miaƒe même si asigbawo. tu es le dernier à l'école, Ne wò ganya tu seras le premier dans ton école. Ale gbãtɔ le Dans le nom de Jésus de Nazareth. Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Comment? Ton pasteur ne Lɔlɔtɔwo. doit pas te témoigner de toi. Nenye be osɔfo medi ɖase ɖe ŋu o la, miabe ɖaseɖiɖi aɖeke mekplɔ ye ɖo yi dziƒo o. Lisez ça dans Hébreu 13, verset 17. Mixlẽ le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wuietɔ̃ kpukpui wuiadrelia Ton me. pasteur Wo osɔfo Il va kplɔla célébrer ton o, mariage. eyi ke ɖe wo qui t'a inhumé. eyi ke Et si ɖi tu o, meurs, il va t'inhumer. eye egbɔna ɖi o ge. Tu es malade, il va prier pour Ne toi. ele dɔ lém eye ado gbe ɖa ɖe Il ta va o, te bénir. ayra o. Si tu ne donnes pas le témoignage, de Ne Dieu, medi ɖase le ŋu ton o la, adoration c'est zéro. wo subɔsubɔ nye tofloko. Hébreu 13, verset Hebritɔwo ƒe 17. agbalẽ ta wuietɔ̃ kpukpui wuiadrelia. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔtɔwo le nous aƒetɔ devons la me. savoir que Ele be míanya bena le feu doit quitter quelque part edzo atso ame aɖe pour dzi venir. ne wòava Ouvrez mía vos dzi. livres. Miʋu miaƒe Bibliawo. Nombre 11, Mose ƒe agbalẽ enelia verset 16 et 17. kpukpui wuiade kple Nombre wuiadrelia. 11. Mose ƒe agbalẽ enelia. Nombre 11, Mose ƒe agbalẽ enelia ta wuiɖekɛlia. verset 16 et 17. Eye míaxlẽ kpukpui wuiade kple wuiadre. Là, il est écrit. Afi ma woŋlɔ L'Éternel dit à Moïse, assemble auprès de moi 70 hommes des anciens d'Israël, de ceux que tu connais comme Anciens du peuple et ayant autorité sur lui. Amène-les à la tente d'assignation et qu'ils s'y présentent avec toi. Je descendrai et là, je te parlerai. Je prends de l'esprit qui est sur toi. Soulignez là-bas. Je prends de l'esprit qui est sur toi. Je le mettrai sur eux afin qu'ils portent avec toi la charge du peuple. Soulignez aussi là-bas. C'est pas porter ta charge. Porte la charge du peuple. Et que tu ne la portes pas à toi seul. Amen. Amen. Voilà ce qui se passe. Enu yi ke le dzɔdzɔm ye nye ma. Au lieu de rassembler les gens pour aider l'œuvre maintenant. Eyi me ke amea va la, eyi me ke wòaƒo ƒu amewo bena dɔa nakpɔ ŋgɔgbedede la, ebubu wòawɔ. On a le feu Edzo. pour aider le pasteur Woxɔna dans sa dzo. vision, c'est pas ta vision, c'est pas tes enseignements. Menye wò nufiafiawo me, menye wò nukpɔkpɔ de ŋgɔ me nàxɔ osɔfo Parce que ƒe c'est lui qui t'a nufiafia, placé là-bas. elabe eya ye da Tu wò ne ɖe connais pas afi plus ma. que lui. Donc, Dieu Eya a ta. dit à Moïse Mawu de gblɔ na rassembler les Mose 70 personnes bena ne ƒo ƒu ame tsitsi blaadrewo que lui va descendre, be ye ŋutɔ yeaɖi il va va prendre son onction qu'il a eye donnée. yeatsɔ gbɔgbɔ yi ke yeda ɖe edzi la ƒe ɖe ada ɖe wo dzi. Si vous lisez à partir du verset Ne 25, miexlẽ tso kpukpui blaeve Ils ont vɔ commencé atɔ̃ par- la, wode asi prophétiser. nyagblɔɖi me. L'Esprit est venu sur eux. Egbɔgbɔ la ɖi ɖe wo dzi. Donc l'Esprit a donné, Ah, il a pris gbɔgbɔa. une partie de l'Esprit Etsɔ de Moïse Mose ƒe gbɔgbɔ ƒe déposé akpa sur ɖe les gens da ɖe ame pour sisiawo deux raisons. ɖe etaɖodzinu Premièrement, taɖodzinu gbãtɔ. et te mettra sur eux afin qu'ils portent avec toi la charge et que tu ne portes pas à toi seul. Ee, egblɔ bena Verset maɖe 17, deuxième partie. e, tawi kpukpui wuiadre akpa evelia eye gblɔ be si le dzi eye maɖe gbɔgbɔ si le dziwò ƒe akpa ɖe ada ɖe wo dzi bena woatsɔ dukɔ la ƒe agba ɖe tiwò eye wò ɖeka matsɔe o. Voilà ce qui a aidé Moïse. Nu yi ke kpe ɖe Mose ŋuti enye si. Et c'est Jétro, son beau-père, qui est venu lui donner. Yetro Cette idée. etoa eya ye va nɛ susu ya. Et il lui a dit d'aller prier Dieu. Egblɔ nɛ be ne va do gbe ɖa na Si Dieu lui a Mawu. accordé, il n'a qu'à le Ne faire. Mawu da asi ɖe edzi nɛ la ke ne wɔe. Et lui, ça va seulement écouter Dieu. Eya eva ɖo to Mawu ƒe gbe. Il ne juge plus les gens. Megadrɔ̃ ʋɔnu ame Les aɖeke o. Edzrehehewo, Question de mariage, esrɔ̃ɖeɖenyawo, question de nourriture. nuɖuɖu ƒe nyawo. Ce n'est plus avec moi. Megale Mose, megakpɔ Ça fait ŋkume na combien? Mose. 70 personnes. Ke ekpɔ ŋkume na 50 personnes. ame blaadrewo, ame blaatɔ̃wo, 20 personnes. ame blaeveawo, 10 personnes. ame ewoawo. Et la même chose s'est passée dans le livre des Enu Actes ya chapitre 6. ke gadzɔ le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽta adelia me. Et les disciples disent, Eye nusrɔ̃lawo gblɔ be. nous n'allons pas rester à table pour servir à table. Nous ne sommes pas dignes de faire ça. Mi medze bena míanɔ kplɔ̃ ŋuti asubɔ le kplɔ̃ ta o. Mais Ke nous sommes là pour la míeva parole. na et enya la la prière. kple egbedodoɖa ta míeva ɖo. Deux. Enu ve. C'est pourquoi si tu es dans l'église, Eya ŋuti ne le tu hamea dois me. chercher ce que tu dois faire premièrement. Ele be nàdi dɔ yi ke nàwɔ le hamea me C'est pas gbã. chercher ta délivrance premièrement. Menye wò ka tutu Tu vas nàdi chercher o. ton argent premièrement. Menye wò ga Tu vas nàdi chercher ta o. voiture premièrement. Menye wò ʋuƒoƒe Tu vas nàdi chercher ta o. femme premièrement. Menye srɔ̃wò ɖeɖe Chercher nàdi ce o. que- la raison que Dieu t'a dit de venir. Taɖodzinu yi ke ta Mawu yɔ wò be wòneva eya ye Reste nàdi dedans. gbã. Nɔ Travaille. eme. Wɔ dɔ le Dieu eme. connaît ton cœur. Mawu ya nya wò dzi. Bien aimé, écoutez-moi. Lɔlɔ̃tɔ mi ɖo C'est to. la foi en Dieu Xɔse ɖe Mawu qui me. fait tous les miracles. Eya ye wɔna nukunuwo katã. Amen. Parce que te dit quelque chose qui est difficile. Osɔfo te gblɔ nya sesẽ na Comme wò. Jésus a dit à la femme Abe ale cananéenne, ke Yesu gblɔ na Kanani nyɔnu ya on n'a bena pas permis de donner cette womeɖe nourriture mɔ aux chiots. na eye womeɖe mɔ be woatsɔ nuɖuɖu ya kɔ na vuviwo Oh, o. pardon. O meɖe kuku Et si les enfants mangent eviwo ɖu nu vɔ et ɖe que les miettes sortent, eye kake yiwo ge Les dze anyigba chiots vont ɖe manger, non? ɖe avuviwo maɖia. En Israël même, je n'ai pas Le vu cette Israel foi. kekeake la nye mekpɔ xɔse ya ƒomevi Ton enfant est revenu à la o. Eyi eviwo gbɔ Jésus agbe. n'a pas vu l'enfant. Yesu mekpɔ ɖevia ƒe d'arriver, ŋkume o. Hafi ne l'enfant wòaɖo court. la, ɖevia nɔ du ƒum. Bien aimé, il est temps Lɔlɔ̃tɔ gamea de su laisser ce que font les bena politiciens. míaɖe asi le dunyahehewo ƒe Il faut wɔnawo attirer les ŋuti. gens vers moi. Eye míahe amewo Et que ɖokui. c'est moi qui dois être le président. Eye ɖo la nye Pourquoi voter pour moi? L'église Parole de Dieu n'est pas politique. Agbenya hame menye Dis Amen plus fort. o. L'église Parole de Dieu n'est pas une église politicienne. Agbenya hame menye dunyaheha ye wònye o. Vous pouvez être dans des partis, d'accord. Mi te nɔ dunyahehawo me nye me meda asi ɖe dzi na mi. Ouais. Meda asi ɖe Mais dzi. l'église dans son Vɔ ensemble, ehame le ɖokui si. nous suivons une seule personne. Ame ɖeka yiwo Jésus-Christ de Nazareth. Eya ŋkɔ nye Yesu Acclame le Seigneur pour Jésus. Ƒu akpe na Acclame le Yesu Seigneur pour Kristo. Jésus. Ƒu akpe na Yesu Kristo. Il est capable. Tout ce qu'il dit, il fera. C'était votre émission La Voix de la Vérité. Nous croyons que vous avez été richement bénis par ce message puissamment oint. Vous trouverez les messages et enseignements de l'apôtre Abama Kossi François sur CD audio et vidéo, de même que les livres écrits par votre serviteur au numéro 22 50 72 88 90 24 59 10 ou 90 18 51 90. Vous pouvez également adorer avec nous à l'église internationale La Parole de Vie, 6A à Vatame à Didogomé, boîte postale 12622 Lomé. Pour vos prières et conseils, contactez le 22 36 18 35 22 50 72 88 90 05 98 59 ou 99 41 97 03. Email abama@abama.org, site web abama.org. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ règne.